Orang Korea Selatan kapok belajar bahasa Melayu, lebih suka bahasa Indonesia. Orang Korea, guys. Hai, Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. Hai guys. Okay, seperti biasa guys, buat kalian semua yang menonton video reaction Nora ini, Nora akan sentiasa mendoakan untuk kalian semua agar sentiasa diberikan kesihatan tubuh badan yang sihat dan sentiasa dipermudahkan segala urusan kehidupan seharian kita. Okay, InsyaAllah. Okay guys, so terima kasih semua kerana anda masih lagi masuk dan menonton video reaction Nora ini. Jadi bagaimana dengan kalian semua? Diharap kalian semua sihat-sihat belaka ya guys ya. Dan sorry guys jika suara Nora sedikit perlahan ya, kerana Nora sebenarnya enggak berapa sihat sekarang ni ya guys. Saya masih lagi demam. Okay, dan ada sedikit batuk. Jadi kalau suaranya kurang kuat, jadi Nora mohon maaf dulu ya. Okay guys, so kali ini Nora ingin mereaction video. Okay, yang mana video ini adalah bertajuk Korea Kapok Belajar Melayu. Okay, 99% pilih bahasa Indonesia. Okay, yang ini adalah pengakuan daripada Profesor Malaysia sendiri kan. Jadi tanpa kita lengahkan masa lagi guys, jom kita nonton video ini dulu. Okay, so let's go. Orang Korea Selatan kapok belajar bahasa Melayu, lebih suka bahasa Indonesia. Orang Korea guys. Okey. Jadi gimana nih? Sejauh ini perkembangan bahasa Indonesia rupanya amat mengembirakan. Semakin banyak warga asing yang berminat mempelajari bahasa Indonesia lewat program BIPA, yaitu Bahasa Indonesia bagi Penutur Asing. Tahun lalu, jumlah siswa BIPA mencapai 10.000 lebih. Jumlahnya naik dibanding tahun sebelumnya. Jumlah negara yang warganya ikut program BIPA pun meningkat pesat. Peningkatan ini juga terlihat dari jumlah warga asing yang mengikuti uji kemahiran bahasa Indonesia. Pemerintah Indonesia tampaknya semakin bersemangat untuk mendorong bahasa Indonesia menjadi bahasa dunia. Apalagi, negara tetangga juga ingin memajukan bahasa Melayu. Di beberapa negara, bahasa Indonesia lebih diminati dibanding bahasa Melayu. Di antaranya di negara Korea. Video berikut ini menunjukkan hal itu. Video dari Malaysia ini akan dikomentari oleh Pak Tulus Wijanarko, seorang penulis puisi, wartawan senior sekaligus YouTuber. Di Korea dulu saya cuba nak buat tapi tidak ada pelajar. Apabila saya silik-silik, rupanya pelajar di Korea tu dia kecewa dengan situasi di Malaysia. Graduan yang lulus daripada Jabatan Bahasa Melayu di Korea, apabila dia mohon yang ini ditulis pelajar di Korea itu kecewa lulusan bahasa Melayu di Korea apabila dia mau kerja di Malaysia, tapi yang dipakai di Malaysia bahasa Inggeris. Okey, yang ini memang sangat-sangat benar ya guys ya. Memang dekat Malaysia ni memang kebanyakannya semua guna bahasa Inggeris ya guys ya. Terutama bab-bab kerja ni memang bahasa Inggeris. Okey, jom kita sambung. Kerja ke Malaysia, di Malaysia pun menggunakan bahasa Inggeris. Betul. Dia dah menguasai bahasa Melayu bagai-bagai, tapi bila pergi ke sini ditemu pula dalam bahasa Inggeris. Sebab itu bila salah satu tugas penyandang kursi ni ialah membawa pelajar Korea ke Malaysia untuk menyambungkan pelajaran. Saya pujuk-pujuk dalam satu kelas tu ada lebih kurang 100 lebih, seorang je pelajar yang ingin melanjutkan pelajaran di peringkat masters ke Malaysia. Itu pun hati saya. Saya pujuk-pujuk, dia kata okeylah Prof, saya pergi. Sebab kalau tak saya tak ada KPI. Pergi ke Korea, 2 minggu dia nak balik. Saya kata, kenapa awak nak balik? Dekat UKM semua cakap Inggeris, kata dia. Saya datang ke Malaysia ni dengan pinjaman bank nak belajar bahasa Melayu. Lebih baik saya pergi ke Jogja, dia kata. Jadi bila saya buat satu kajian, 99% daripada pelajar tu semua nak ke Indonesia. Sebab di Indonesia lah bahasa semua nak ke Indonesia Melayu, bahasa guys, Indonesia nampak dia tu akan bertambah baik. Peluang pekerjaan di Indonesia, sebab di Indonesia memang mencari pelajar Korea yang fasih berbahasa Indonesia untuk bekerja di Indonesia. Sedangkan kita mencari pelajar Korea yang fasih berbahasa Inggeris untuk bekerja di sini. Terbalik guys ya. Jadi terbalik. Sebab itulah akhirnya tak ada pelajar tak berminat nak belajar bahasa Melayu di negara Korea itu. Sebab kata dia tidak ada masa depan. Lebih baik belajar bahasa Indonesia.
Okey. Sebagai penulis puisi dan pengguna bahasa Indonesia, bagaimana komentar Pak Tulus terhadap video itu? Ya, itu karena bahasa Malaysia saya hanya bisa menangkap tidak 100% ya. Berarti kalau saya nggak salah tangkap itu, beliau yang berbicara itu kan menceritakan orang Korea yang kemudian pada akhirnya lebih memilih belajar bahasa Indonesia atau bahasa yang rumpun Melayu ini di Indonesia ketimbang di Malaysia gitu kan. Kalau saya tidak salah menangkap ya, karena menurut beliau ini kan di Indonesia bahasanya masih digunakan oleh banyak kalangan, termasuk dengan orang asing yang ingin belajar bahasa Indonesia. Sementara mereka yang ingin belajar bahasa Melayu di Malaysia, kebanyakan di sana malah ngomong bahasa Inggris. Kalau komentar sih menurut aku ya tentu saya senang, karena kalau kita sebagai sebagai bangsa dan masih punya bahasa sendiri ternyata masih digunakan, sehingga katakanlah kelestariannya itu dalam tanda kutip masih bisa dipertahankan. Bahasa itu kan budaya ya, hasil kerja budaya dan sebagainya, dan itu harus dihargai. Nah, ketika itu masih eksis, masih bertahan, ya tentu bagi saya itu menyenangkan. Menurut Anda, bagaimana kira-kira prospek bahasa Indonesia menjadi bahasa dunia? Terutama berkaitan dengan kemungkinan ekonomi negara kita yang terus berkembang. Okey guys, so itu dia video yang kita menonton tadi. Okey, memang di sini memang tak dinafikan apa yang disampaikan oleh profesor tu. Okey, memang kalau di Malaysia ni, okey memang kebanyakannya akan menggunakan bahasa Inggeris ya. Okey, di kalangan time bekerja lah, masa bekerja okey, ataupun mahu meminta kerja, macam interview pun dalam bahasa Inggeris. Okey, memang tak gunakan bahasa Melayu guys lagi-lagi kalau interview tu adalah orang Cina guys ataupun orang India, memang akan kebanyakan guna bahasa Inggeris. Okey, berbanding dengan Indonesia ni, memang semua orang tahulah kan yang mana kalau bahasa Indonesia ni, kalau di Indonesia okey, mana-mana sekalipun pergi memang menggunakan mereka semua bertutur dalam bahasa Indonesia. Jadi memang tidak hairan kenapa orang Korea ingin pergi ke Indonesia dan belajar bahasa Indonesia berbanding dengan bahasa Melayu Nora rasa sebab itu mereka lebih cintakan bahasa Indonesia, kerana orang Indonesia semuanya bertutur dalam bahasa Indonesia. Jadi mudah untuk mereka praktik bahasa Indonesia dengan lebih baik. Okey, so guys, itu sahaja yang boleh Nora react untuk video kali ini. Terima kasih semua kerana anda telah menonton video reaction Nora ini sehingga habis. Dan jika kalian suka dengan video reaction Nora ini, jangan lupa untuk subscribe channel Nora ini guys, like video ini dan jangan lupa untuk komen sekali di bawah. Okey, baik, sampai sini saja videonya dan berjumpa kita di next video yang seterusnya. So assalamualaikum, bye bye.